Maroš učí Tonyho plávať. Tu máš Tony palicu. Vydra. Tu zostaň. Žabka, kde je Maroš? Kde je paneček? Kde je paneček? Jaká je voda? Úplne súdna. Ne, Tony, choď von. Poď, tu. Poď. Poď. To je super, Tony. Dobrý. Poď. Tu. A už ide pod vodu. Super. To je super, Tony. Poď, žabka. Poď sem. Poď, panečkovi. Žaba, poďte ku mne. Poďme tu. Joj. Žabka, utekaj za Marošom. Hej, super. Hej, super, Tony. Dobre. Poď, otočame sa, poď sem. Vykážu sa na tupu. Poď sa, ty trpať. Tony. Tu som. Prestaň. Tu som. Dobre.